Red Star Defence Forces i mont sizyenm lo klasman Lig SEYPOL Premye Divizyon apre zot viktwar yer lo Northern Dynamo. Zisteman, se foutbol topik dominan ozordi. Byenveni pour swiv Nouvel Sport. Yer dan son 12yenm match, Red Star ti fer viktwar 4 gol lo 1 kont Northern Dynamo. Dan sa match, zwer atakan ki'n fek antre dan pei yer apre konpetisyon aletranze avek lekip nasyonal, Darrel Damour, ti fer en hat-trick. En reportaz avek Jefferson Kilendo. Boner dan premye lanmwatye sa match ti ase balanse, tou le de lekip Red Star Defence Forces ek Northern Dynamo ti pe vin rod en viktwar, menm si Red Star ti dominan atraver posesyon dan sa premye lanmwatye. Boner dan sa match, Dynamo ti sey menase, me san vreman enkyet golkiper Danny Larry. Me dan 34yenm minit, tou keksoz ti pou sanze. Lo cross Barry Marie, Darrel Damour ki ti'n rantre konman en zwer ranplasan dan plas Kieran Sinon ki ti'n blese, ti ouver skor sa match avek sa gol. Red Star Defence Forces an rouz ti ganny lapeti met gol parski selman 4 minit pli tar, zot ti pou double zot lavantaz, letan ki ti annan en zoli zwe lekip sorti kot bann zwer Cliff Nolin, Aubrey Farabo i santre, zis bon pour latet Darrel Damour ki skor son dezyenm gol dan sa rankont. Red Star ti'n pran lavans 2 gol lo 0 kont son oponan sorti Glacis. Repons Dynamo ti dan 39yenm minit, letan ki cross Harim Evenor i ganny pouse dan lipye Moussa, son lese ti deflekte lo poto, sa ti meyer sans Dynamo ziska ler dan sa rankont. Apre sa, 2 minit pli tar, zwe konmanse dan milye laplenn, Joshua Adeline ki'n fer son retour ti donn en pas desisiv Moussa ki ti shot par lao. Me dan 45yenm minit, presyon Northern Dynamo ti pou peye, letan ki corner Radjomanan i tonm byen pour defanser Ahmed Maurice ki redwir skor 1 lo 2. Sa aksyon zis avan half-time ti pou donn Northern Dynamo sa lespwar ki zot ti pe rode pour sa dezyenm lanmwatye pour zot esey konplet en comeback. Me Red Star Defence Forces ti konmans pli for dan dezyenm lanmwatye, presizeman 58yenm minit zwe, lo dezyenm assist Barry Marie dan sa rankont, Darrel Damour ti dan bon pozisyon pour konplet son hat-trick pour Red Star, e skor ti'n ariv 3-1 dan faver sa lekip. Apre en pti pe plis ki 1 erdtan zwe, Dynamo ti demontre en zoli zwe lekip, letan ki Moussa i aranze pour Adeline, ki son shot ti ganny sove par golkiper Larry e tap avek crossbar, e lo rebound Radjomanan ti skor dan en pozisyon zis offside, byen sinyale toudmenm par linesman James Emile, ki fer sa gol pa ti konte. Pour sa, ti annan en kantite tansyon kot laplenn, sirtou sorti dan lantouraz Northern Dynamo. Pour fini kont, avek persistans manager Dynamo Nigel Michaud Payet, i ti ganny anvoye dan graden par referee Alex Bond, apre kolekte en kart zonn pli boner dan match. Pour Red Star, zot ti pe zwe en bon kalite foutbol ki nou pa'n vwar pandan en bon pe letan. Lo en zoli latak ki swiv, Tojo i alert son koleg malgas Jocelyn ki ti cross pour Damour shot, lese ki ti tap lo poto e ti rat rebound ki ti retourn o li. Keksoz ti'n konmans vin vilen lo sa aksyon challenge ant Tojo ek Modou Diallo. Reaksyon defanser Dynamo Francis Moumou pa ti bon lo Tojo e referee Alex Bond ti fer marse en kart rouz ki fer Dynamo ti pou termin avek 10 zwer. Avek mwens zwer, Dynamo pa ti pou kapab fer plis ki sa. Dan 96yenm minit, vedir dan letan perdi lafen sa match, swivan en corner dan kare penalti, zwer ranplasan Marcus Maya ti fors en bon parad depi golkiper Ricky Pool e lo rebound, Damour ti osi vwar son lese ganny sove, me letan ki Harim Evenor pa degaz boul pli lwen ki defanser Red Star Andronezia, li i fer pase en zwer avan santre e lo fot zwer Dynamo Nelson Etienne, Malgas Jocelyn i pou kapitalize pour met skor final 4 lo 1, en viktwar ki'n met Red Star sizyenm lo 19 pwen lo klasman Lig Premye Divizyon apre zwe 12 match. E menm avek sa bann pti lensidan, me selman sa match li menm, nou ti ekspekte Dynamo i pe vin all out osi akoz i anvi pran 3 pwen. E nou osi nou konnen pour dir 3 pwen i pou retir nou dan pozisyon kot nou ete. Alors, semenn ki'n pase nou'n fer en bon travay e mon krwar sa rezilta ki nou'n anmennen ozordi i koz pour li menm. War Red Star en pe pli agresiv la pour sa dezyenm round, menm pe gete? E mon krwar si ou pe swiv byen foutbol, i montre ou kote nou'n sorti. Depi ler lig in konmanse, nou'n ganny bate tou nou bann match lo konmansman. Me apre ler nou'n pick up, nou'n kontinyen lo sa rhythm kot nou pe gannyen. E pour nou, sa i en bon siny. Tandis ki Northern Dynamo, zot reste katriyenm lo 22 pwen apre 14 match, e zot manager i dezapwente avek sa rezilta. Pour mwan, lekip performans Dynamo pa alaoter ditou. Nou'n perdi 4 lo 1 kont en lekip parey Red Star. Game pa'n mars ditou, nanryen pa'n marse. Pour mwan, sa gol i en bon gol pour fer 3-2. Nou ti kapab tourn dan match, me malerezman, zofisye laliny i dir ek referee koumsa gol pa bon. E sa ki'n fors mwan pour ganny mon send off akoz sa bann keksoz. Mon dir ou, foutbol i vin en zwe kolektif, en zwe zanmi nou tou, me selman i fer ou fer lennmi enn ler, selman i pa zoli, pa devret arive. Federasyon Foutbol in dir ki zot in ase satisfe avek devlopman lig 2019-2020. Zot preski dir dan milye sezon, en nouvo format lig ki'n fek entrodwir dan listwar foutbol Sesel. Mon krwar apre, ziska prezan, keksoz pe deroul ase byen. Bon, parey ou konnen, i annan parler, i annan bann pti lenteripsyon ki ou bezwen cancel bann match ki'n arive menm dan bann sezon presedan, avan. Me mon krwar aprezan i pe deroul byen parski i tonm byen avek, si ou le, avek sezon ki CAF i fer. E anmenmtan i met nou bann lekip ki pe partisip dan interklib, ouswa nou pe partisip dan bann konpetisyon AFCON, CAF, kot nou deza an plen sezon. E sa i fer, i ede osi pour fer ki national team pa bezwen gran, gran preparasyon, parski zwer i deza dan sezon, zot deza pe zwe, zot deza annan zot fitness, zot deza pe pratike. Alor mon krwar dan en fason koumsa i ede. Sel keksoz ki annan pti lefe, se pandan letan festivite, ou konnen, pandan letan Nwel, pandan letan lannen. Normalman ou pa sipoze, me nou, nou konn nou kiltir isi Sesel, napa byen byen bann zwer foutbol ki pou le zwe foutbol pandan bann letan festivite, ou pou al ganny en pti pe difikilte pour ganny zot. Alor nou pran sa break 2 semenn, apre nou repran an Zanvye. Me ziska prezan tou keksoz pe mars ase byen, e ziska Me, parski nou bezwen fini nou sezon Me, parski FIFA i deza dan sistenm. Si nou pa fini Me, i pou afekte transfer, nou bann transfer window and so on. Alor nou bezwen fini li an Me. Pour ki 13yenm edisyon Eco Friendly Marathon i deroul byen parey lannen pase, bann organizater pe demann bann partisipan ki fodre zot fer en bon preparasyon, sirtou bann konpetiter demi maraton. Randevou pour sa 13yenm edisyon i Beau Vallon, le 23 Fevriye. Si ou pe fer half marathon avek marathon, ou pa kapab zis vini ozordi dir ou pe al fer half marathon, ouswa ou pe al fer marathon, akoz i vreman demanding lo ou lekor. E pour sa, normalman, ou bezwen en bon pti 3 mwan davans ou pe prepar ou. Me selman i annan en kantite dimoun isi ki sanmenm sa enn bann rezon ki nou, nou fer sa bann lakours pandan lannen. Akoz si nou ti pou organiz nou zis sa Eco Friendly Marathon an Fevriye, zanmen nou ti pou ganny dimoun pour vin taye, ouswa pour ganny sa kantite dimoun ki nou pe gannyen. So, sanmenm sa, sa bann ki nou fer tou le mwan, ouswa tou le 6 semenn, i build up pour bann dimoun kontinyen donn zot sa gou. Akoz menm lo lopital, Minister Lasante pe dir nou bann dimoun fodre reste an bonn sante pour pa ganny maladi, pour megri, sa. Be selman i enportan ki nou fer aktivite pour sa bann dimoun. So letan zot in konmanse dousman, apre dousman zot pou ale. Akoz i annan en kantite dimoun, parey en bon legzanp sa Joel Melani. I ti konmans ek 5 kilomet li. In fer 5, in fer 10, in fer half marathon. La prezan i pe ariv lo full, ou war. So ou ale, e i annan en kantite dimoun osi ki, parey, i annan en fiy ki lontan i ti en official. Be li touletan in vini, i ti ed nou volonterman. Me apre, mon krwar in war, i war i gou, konmsi bann dimoun pe taye, i dir, "Mwan osi mon anvi taye Floris." Me konmela i enn bann atlet ki taye, ou war. So apre, ou dimoun letan ou pran labitid, ou pou kontinyen avek. Me selman par kont, akoz si ou abitye, ou kapab fer 10 kilomet fasilman. Definitivman ou pou kapab fer 21 osi. Kantmenm ou ava mars en pe, ou ava tay en pe. Par egzanp, i annan bann lekip foutbol. Sa mon dir, i ti en bon fason pour zot konmsi konman en lekip, zot vini, zot tay ansanm. I annan letan zot 10 kilomet, zot krwar pour dir i pou difisil. Be 10 kilomet, pour mon asire tou sa bann zwer foutbol i bezwen fer li dan mwens ki 1 erdtan, 1 erdtan 30 minit. E alors, konmsi zis regarde, challenge zot, e i annan i ava dir, non, mon fatige. La nou annan nou lekip nasyonal ki pe zwe deor. E ou trouve dan en semenn, zot bezwen zwe apepre trwa, kat match. So, be tousala, fodre, konmsi, fodre ou pe train pour li. Alors, pour ou vin fer 10 kilomet, i pa devret en problenm pour personn, wa? Akoz ou kapab marse, ou kapab taye. Se la ki mon termin Nouvel Sport pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv.